Unau nih a kan halmi cu thih nun tiah ka fiang lo a ti i ka chimmi cu na hun zumh ah hin zeidah na zumh zumtu ah kan i cang kan timi khi zumhmi kan ngei ti zeidah kan zumh khawhmi si na zumh khawhmi cu event pakhat zong kha na zumh khawh. Event ka timi cu nanmah holh kha ka hman i a phitpiat pakhat a cangmi kha na hun zumh. Tahchunhnak ah, nizan ti ni ah Hakha accident a cang tiah kan chimh hna i nan zei nan zumh ma kha kha thil a cangmi hun zumh kha si. Asinain thawngṭha chim, thawngṭha kan zumh timi hi event a cangmi zumh he ai lo lo. Ai lawh lonak pakhat cu zeidah si tiah cun atu i Pathian nih bia an kamhmi silosile an chimhmi thawngṭha na zumhmi hi ho thihnak kong dah na zumh tiah cun nangmah thihnak kong an in chimhmi na zumhmi ka si. Na theithiam ma? Ni na Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ka zumh na timi hi mi kong na zumhmi si lo. Ho kong dah na zumh? Ho kong dah na zumh? Nangmah kong si cu. Atu i thawngṭha kan chim lengmang mi hi ho kong dah si tiah cun practical khattelei in ka chim si cun kanmah kong kan zumhmi si. Kanmah kong ka ti tikah ziah cross a thimi cu kanmah cu a si ṭung lo tiah na ti a hmaan i Jesuh a thihnak hi zei ruangah dah thih tiah cun nangmah aiawh ah a thimi a si caah mah cu dawkaw thawngṭha chimh cu kan si cu. Jesuh a thihnak hi amah ruangah si lo i ho ruangah? Nangmah ruangah si i nangmah nih na in hnga dingmi vialte kha amah nih an in piak. Pa Pathian nih Jesuh a run zoh tikah hin Jesuh ka thah a ti lo i vawlei misual hna bia ka ceih tiah a ti tiah thawng ṭha an kan chimh. Oh, ziah kei cu misual ka si, ka thih ṭung lo. Na thi lo nan nangmah thih hau loin nangmah aiawh ah Jesuh khan thah i Jesuh thihnak hi Bawipa nih nangmah thihnak ah a zei a rinh eh si maw? Keimah cu ka thih ṭung lo, na thi fam lo nain nangmah thihnak hnga ding kha Jesuh nih a tuar timi kha thawngṭha nih na kan zumhmi cu si. Cucaah thawngṭha ka zumh ti cu eh kei cu Pathian nih sualnak ca bia a ka ceih i ka thi cang ti vun i hngalh kha zei si thawngṭha zumh ti cu si. Mah cun thawngṭha na vun zumh bak ah hin na zeidah hau? Thawngṭha na vun zumh ah hin na zeidah hau? Na thih lo ahcun kha thawngṭha zumhnak kha thawngṭha zumh si lo. Ni na ka piangthar kan ti aw Jesuh khamhnak a cheu cu khamhnak kong kan vun cawng i khamhnak kong cawnpiaknak kha a lam a phunphun um i mu a lam a phunphun um i kan voi tampi kan kal tawn mi cu sualnak ti biaceihnak mah cun khamhnak te khan kan kal tawn i a cheu cu camping hna hi voi nga voi ruk an kai tikah evangelist pakhat i idea kha zeidah chim lai tikah cutin khan an rak tlaih dih. An rak tlaih dih nain an man piangthar ma cun Jesuh thihnak kong kha cu an i fiang nain an piangthar hlei lo. Zei ruang dah an zumh nain an piangthar lo dah cun an nih an zumhmi cu event pakhat zumh in an zumh. Aw, thil a cangmi a phitpiat pakhat, aw, si bak si ngai tak, accident a tongmi an hei hmu, aw, zaangfak tein kha tluk kha an zumhmi cu si. Ni nih thawngṭha zumh dingmi cu Jesuh kong kha si loin ho kong khi dah kan zumh? Ho kong? Kanmah kong tiah ka ti lai. Kanmah kong ka ti tikah Jesuh thihnak cu si ko nain Jesuh thihnak hi ho thihnak dah si? Nangmah thihnak si cu. Jesuh nih dantatnak a inmi hi amah ruangah si loin nangmah ca si caah vailam i thimi pa hi Pathian nih hodah ka thah ti, nangmah kha kan thah a ti cu. Na thi lo nain Jesuh kha mifir pa hmuh na hmuh, lainawng hmuh in a hmuh caah thawngtha ka zumh na hun ti ah hin mi zeidah na si hau? Aw, kei cu cross ah khenh chih ka si ti mithi hmuh i nai hmuh lo ahcun a thi lomi cu an tho kho ṭhan ma? A thi lomi an tho kho ṭhan ma? A thi lomi an tho kho ṭhan ma? Tho kho lo. Na thawh ṭhan nun na ngeih khawh nakhnga ding ca zeidah na ngeih hmasa hau? Thih nun a hau. Na thih ta hnu lawnglawng ah na nun ah thawh ṭhan nun a um. Jesuh cu a thi a tho ṭhan ti cu Jesuh thihnak hi kanmah thihnak, Jesuh thawhnak kha kan zeinak? Kan thawhṭhannak a si. Jesuh a thawhṭhannak hnga ding ca zeidah hau? A zeidah hau? A thih hnu lawnglawng ah dawkaw Jesuh nun zongah thawhṭhannak um cu. Nangmah nun zongah piantharnak, thawhṭhannak nun a um khawhnak hnga ding ca na zei hau? na thih a hau. Jesuh thawngṭha ka zumh ti cu aw Bawipa nih vailam thing cungah a ka thah cang ti i hngalh bak i sualnak cah ka thi, kuak caah thah cangmi bak ka si, zu caah ai si dingah ai vel dingah thil ṭhalo tuah dingah thah cangmi ka si ti na fian bak ah khan zeidah na ngeih? Na ngeih bal lomi Khrih nun thawhtharnak, nun tharnak kha na nun ah Bawipa nih an pek. Piangthar cu kan thih ta hmasa hau. Na thih lawnglawng ah na zei lai? Na nung lai. Na thih lawnglawng ah thawhṭhannak nun na ngei lai. Cucaah cun thih nun ka timi cu atu ka vun chimmi ka si. Na vun pianthar bak khan na zei? Nangmah sual a duh pengmi pa kha mithi ah nangmah nangmah kha nai ruat. Rom dal hlei khatnak ah Rom dal riatnak van zoh ta hmanh. Rom Rom zat kan ti hna dal ruk rialnak hlei khatnak kha Rom dal ruk relnak hlei khatnak te kha nangmah nih na vun rel thiam ma? Kha kha makha tiang kha ka duhmi cu sualnak ah kan thi cang tiah i zei le ti i ruat kha kai lawm kha. Mah ca cun kan thongh lai i ti kan thongh lai i na ka leh lo nak hnga ding caah zeidah hau? Ngaihthiam ka hau ma? Na ka thongh lo nak hnga ding caah zeidah hau? Kan thongh lai i Oh, mithi na si nai hngalh seh cun na ka let lai ma? Na ka ngaithiam lai ma? Ngaithiam hlah. Ngaihthiamnak um lo tein na ka leh lai lo nak ni pakhat cu zei? Mithi na si nai hngalh a si siah cun na ka let lai lo. Mah kha thih nun timi cu si. Na nun i mi na ngaihthiam lengmang siah cun mah voi khat kan ngaihthiam lo ni zan zong si nihin zong si nangmah mah cun rah na ti lai i voi nga na ngaihthiam hnu a tlang na tlaih ko lai. Cucaah cun thih nun timi cu sualnak a tuah pengmi kha thawngṭha a hun zumh tikah aw kei cu sualnak ah thah cangmi ka si tiah amah lam ah ai hngalh kha a thi na lo nain amah lam ah kha sualnak ah ka zei cang tiah dai ruah sualnak ah ka thi cang tiah i ruah kha zei nun na si ti cun thih nun cu si. Cu amah le mah ka thi ti ai ruatmi pa cu hika hin John kha mi piangthar si mithi ah ai ruat. Mithi ai ruat i hi mithi pa hi thih nun zeitin na si cun cu a thimi pa chungah cun hodah a nung tiah cun Jesuh Khrih kha thlarau in a nung. Cu Jesuh Khrih thlarau tu nih cun hi a thimi pa kha a thi na lo nain a thi ai ruatmi pa kha thlarau nih a duh ning paoh in a kalpi khawh awk si. Thih ka ti duhmi cu biadang in nun dihlak in thlarau cungah nun ṭhumh ti khi biadang in chim si lai cu. Dihlak tein mah nawl ngeihnak hman ti lo i mithi tluk i thlarau cung i dinh kha thih nun ka timi cu si. Cucaah piangthar hi i zuam in ai thok lo i zei in dah ai thok? I dinh nun in ai thokmi si. Kan hnulei zongah ka chim kha Jesuh Pathian nih Eve le Adam a ser hna tikah ni zeizatnak ah dah ser hna? Niruknak ah ser hna i an i suihnak kha zeidan tuah? An i suihnak kha zeidan tuah? An i din Sabbath in an nun an thok. Piangthar vialte hi zeitindah kan nun kan thok ve awk si? Sabbath in kan thok ve awk si. Sabbath in kan nun kan thok awk si ka ti duhmi cu din in kan nun kan thok awk si. Lawng kan i cit i lawng cungah dai te kan ṭhut i lawng nih a duh paoh i a kan thui bantuk khin kan chung ummi thlarau cungah kan pum hi nawlngeihnak pakhat hmanh pek ti loin kan chung a ummi thlarau cungah i dinh i amah tu nih a duh ning paoh khan a kan hman ding kha thih nun ka timi cu si. Pumh na huam lomi khi zei ruangah dah si tiah cun na thih nai philh caah si. Mithi nih huam le huam lo a ngei bal ma? A ngei ma? Na baat zong khi ka ba tuk aw tiah na ti khi zei ruang dah si? Na thih nai philh caah si. Cucaah cun kan huam lo te hna, kan thin a hun te hna, kan ai a puan te hna, upat kan duh te hna hi zei ruang dah si? Mithi kan si kan i philh caah nak upat lo kan ti. Kan i sik lengmang nak a ruang le Khrihfabu hi a buai lengmang nak a ruang hi hruaitu hi thih nun kan ngeih lo caah mithi kan si kan i philh caah nak upat lo. Pastor ka sin la ka hngal lo maw? tiah kan i ti lengmang nak a ruang cu mithi kan si kan i philh ca si. Mithi nih zeitik hmanh ah upatnak a kawl ti lo si ko mei? Mithi nih upatnak kawl ti ma? Ruak cung i Lailei kan uar ngaingai mi cu a hmanung bik pu an nih upat pek pumhnak nan ti kha ma? Ti nan ti kha? Ti kan ti tawn kha ruak cung caan hmannak kha a hmanung bik upat pek tiah nan ti kha. Ruak nih hin upat zong a hau ti lo. Ruak nih hin zeitik hmanh ah upat zong a theih zong a thei lo, hlam zong a hlam timi a si lo. Piangthar pawl zong hi mi zeidah kan si? Sualnak ca kan thi, sualnak ca lawng ma kan thi? Zeica zong ah dah kan thi rih? Thil ṭha tuah ding zongah kan thi. Thil ṭha tuahnak in na thih lo a si siah cun nangmah nih thil ṭha na tuah lengmang lai. Thil ṭha na tuah lengmang siah cun nangmah thil ṭha tuahmi cu zei nih dah a zulh lai? Zei nih dah a zulh lai? Porhlawtnak nih a zulh lai. Kha ka tuah, keimah nih ka ti, keimah nih ka thawk, keimah ka um lo ahcun keimah pei ka si cun na ti lai. Keimah keimah na hman lengmang lai. A buai cemmi cu Khrihfabu i amah tan in a ṭang a fel tukmi piangthar ṭung lo hi hna nan hnawk taktak, hna hnawk taktak. Cucaah cun piangthar nun cu keimah a si ti lo, ho dah si? Ho dah si? Piangthar nun cu keimah ma ka si? Khrih. Khrih kanmah kan si lo. Thil ṭha kan tuahmi zong kanmah kan si lo. Thil ṭha a tuahmi hi Khrih a si. Thil ṭhalo a tuahtu hi ho dah si? Kanmah. Thil ṭhalo na tuah khi zeitik dah na tuah ti cun na thih nai philh paoh ah khin thil sual na tuah lai. Thil sual na tuah caan paohpaoh khin na thih nai philh ca si. Zeidah na herh ti cun Bible rel ṭhan lo. Bible nih mithi na si kha an hngalhter lai i aw nai din lai, nai dinh fate kha thlarau a fong lai i na cawl fate kha thlarau ai din lai. Cucu thlarau le kanmah hi cuai kheng bantukin kan um i nangmah na ṭhawn paoh ah thlarau a der lai, thlarau a ṭhawn paoh ah nangmah na der lai ti hin cungniam cungsang in kan nun ah hin a um peng ti kha thih nun kong he pehtlai in vun chim ta ka duhmi si. Pakhat ah tahchunhnak ai dawh ngaimi cu Lailei ah khuavang ngei kha nan thei bal ma? Khuavang ngei kan nih lei cu khuavang ngei upa deuh nih cun nan theih lai dah tiah ka zum i khuavang ngeimi cu a khuavang a tlun khawh nakhnga ding caah zeidah tuah ti cun zu pek hau. Zureu maw zufa maw ding lai i a vun ri lai, a mit a sen nawn khan a ding ai dok lai, a ban ai reng lai, a hliah cang kha ai sap lai, fatiak te kha inn tual an vun vorh piak lai. Ma khan cun khua a khua kha rak tlung lai i a khua tlun cun amah kha zei amah kha a tlau thluahmah. Amah a tlau i ho nih dah caan hman? A khua nih caan hman. A khua nih caan hman in nu a si zongah pa aw in a mit au hi nu a si nain pa mit au bak in au cang. A khua kha pa si sual si cun a aw zong pa, a mit au zong pa holh bak in a holh i pa sinak kha nu ah a lang. Khuavang a ngeimi nu nih a khua a tlun tikah khuavang ngeimi nu kha ai din i khuavang ngeimi nu kha ho nih dah hman? Khuavang nih a hman. Khua a khuavang a tlun khawh nakhnga ding caah zeidah a ei piak? A khuavang rawl kha ei piak i khuavang rawl cu zei? Zu, tikor, congtial kha vun din piak hau ti. Tikor, zu vun din piak ahcun zeidah tlung lai? Khuavang rawl a si ve caah a khua kha a rak tlung i a khua a tlun ahcun amah khuavang ngeinu kha a ṭang ti lo. Ai din i a khua nih khuavang ngeinu kha a hman. Cu le piangthar i ai lo bakmi, ai khat bakmi si. Piangthar lomi hna nih khuavang an ngeih bantukin piangthar mi nih hin zeidah kan ngeih? Khrih thlarau kan ngei i Khrih thlarau na vun ngeih bak ah hin nangmah kha nai din i hodah cang ve? Na chung ummi Khrih thlarau kha cang i nang nawlngeihnak zeihmanh na ngei ti lo. Na bia hi thlarau bia si awk a si. Na muisam hi thlarau muisam, Jesuh muisam a lawh awk a si. Kan nuncan kan ziaza hi Pathian nih a ngeih dingmi nunphung ziaza kha kan nun ah a langh awk a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucu thih nun, dit nun ka ti duhmi a si ti kha vun langhter ka duh. A fiang ma? Pumh na huam lomi kha, pumh kan huam tawn lomi hi zei ruangah i hnek ma hau? Kan i hne lai maw, kan i din lai? Pumh na huam lo tikah hin, pumh na huam lo tikah pumh ma nai hnek lai maw, nai din lai dah? Pumh na huam lo ah khin pumh maw nai hnek lai maw, nai din lai? Nai din lai. Pumh na huam lomi khi zei ruang dah pumh na huam lo? Nai dinh lo caah le mithi na si nai philh caah thlarau nih i pum an ti ko buah ka huam lo na tinak kha na zei ca dah si? Na nun ca si. Makhan rak thi law mithi nih huam lo a ngei bal lo i ruah sur lak zongah cetpi khan kal thluahmah ko lai. Mithi cu ruah nih sur zongah pei lo, khua sih zongah mithi nih a khel lo. Pumh kan huam lonak hi kan thih kha kan i philh caah a si. Kanmah kha nawl kan ngeih peng caah kanmah duh tikah kan i pum, kan duh lo tikah kan i pum. Pumh nai hnek lengmang a si siah cun biakinn in na rat hi hnek chom in na rat a si siah cun nangmah nangmah kha nai hnek i biakinn na rat siah cun zeidah piahtana chuak lai ti cun ai pum lomi paoh kha na ngiat hna lai. Khrihfa upa si ṭung e tiah na ti lai. Nai pum ah khan Pathian he i pehtlai lo in ho dah nai pehtlai lai? A ra lomi he nai pehtlai lai. A ra lomi kha a rami kha na hmu hna lai lo e. Ho dah na hmuh hna lai? Ai pum lomi Khrihfa upa vialte kha cazi bantukin an min na lak hna lai i hmaizarh na bawh hna lai. Zei na ti hna lai? Ka dua le tiah sik hram nai thok ko lai. Mah kha zei ruangah dah nai pumhmi ai pummi tu hmuh loin ai pum lomi na hmuh hna tiah cun nangmah te nai hnek ca khan si. Nai pum tikah nang le nangmah i hnek in i pum ti hlah. Zeitin an um lai? Na chung ummi Khrih thlarau cung tu ah khan i din law thlarau tu nih khan in pumhpi seh. In pumhpi seh biakinn na rat zong hin nangmah duhnak in na ra lo, ho duhnak na na rat? Thlarau nih lam an hruai a rami na si caah i fak awk um ma? Nang cu thla na cam deuhdeuh i dawkaw ṭih na nun deuhdeuh cu. Rawl na ul deuhdeuh i ṭih na nung deuhdeuh. Nubu pawl rawl nan ul deuhdeuh i rawl ul lomi nih cun kan in zenh tuk cang hna. Zohfate rawl ul cangmi kha ca nan pawng hmanh ah kan um ngam ti lo. Ziah? Ziah rawl na ulh deuhdeuh i kan in ṭih deuhdeuh. Na rawl ulhmi kha thlarau hruainak si loin nangmah tan in na ṭang i nai hne i rawl na ulhnak kha nubu upa an in thim caah si zoh te an in thim te lo tikah cun rawl ulh zongah na ra ti lai lo. Zeiruangah dah nubu kan ṭuan chung rawl kan ul i thla kan cam tiah cun nangmah na si ma kha thlacammi kha thlarau si lo. Rawl na ul zongah khan na au tukmi kha na nubu hawi an rat lo caah na aw a thang khun. Rawl kan vun u le din kan zo ho dah ra lo kan ti. A ra lomi kha pulpit kan cumh tuang kan cumh hallelujah view bak kan na view na au tukmi kha na thin a hung na ai a puang tisan thla na cam ma kha kha. Sinain thlarau hruainak in thla na cam si ahcun nangmah te lawng na rat zongah fak awk zeihmanh um lo i a ra lomi ngiat awk zong zeihmanh um ti lo. A fiang ko lo mei? Thlacammi kha nangmah si loin hodah si? Na chung i ummi thlarau hruainak in nangmah miruak pa tu kha thlacammi fial na si si ahcun nangmah lei fak awk pakhat hmanh um lo. Nangmah lei nai fak lo ahcun a tling lomi soinak boruak caan kha kan ngei ti lo. Kha biathli te kha vun pem ta law Khrihfa nun cu makha te chep te na fian ah khan a dang vialte kha ai phisin dih. A dang vialte hi ai phisin dih. Cun Bible hi na rel deuh deuh ah hin zei kong na hmuh lai tiah cun nangmah nai dinh a hauhnak kong lawng te hi na hmuh lai. Bible hi zei rawl dah si? Ho rawl dah si? Thlarau rawl si cu mi Bible hi nangmah rawl si lo. Kanmah rawl si lo, ho rawl dah si? Kan chung i ummi thlarau rawl si cu. Hi Bible hi ka titsa nih hin Bible hi a huat tuk. Bible ka rel deuhdeuh poah hi ka titsa hi a zor deuhdeuh. Ka thlarau tu kha zei? Ka thlarau tu kha a ṭhang ma hmun? Talo a ṭhang nan timi hi topa ka sian nan herh i ka vun chim ta la mu kan ti hnga. Than nan vun ti i ai hlok i nan mitthlam ah cuanmi kha ka vun thei i ka vun rem deuh lo. Than ka ti paoh ah hin zeidah nan mitthlam ah cuang? Than kan ti ah hin nan mitthlam ah cuangmi cu kei nih ka ngeih a cuai in a fawinak in ka chim lai i atu i ka ngeihmi thlarau hi a cuai in ka chim lai i cuai khat si. Cuai khat si Bible ka hun rel deuh tikah ka zeidah ṭhang? Ka thlarau a ṭhang i cuai zeidah dah a can lai? Cuai khat kha cuai hnih ah. Bible ka rel le rawl ka ul lai ka thlarau kha cuai zeidah a ṭhan ṭhan lai? Cuai thum ah. Aw kha ti pungsan in nan ruahmi a si lonak kong kha vun chim ka duhmi si. Na chung i ummi thlarau hi a ṭhang ti lo. Na chung i ummi thlarau hi ṭhan hau ti ma? A hau maw? Na chung i ummi thlarau hi thlarau bawhte na si maw a puitling ciami thlarau dah na ngei? a puitling ciami Jesuh Khrih thlarau a tlai colh ding bakmi hai kan tu tikah kum nga kan hngah hnu lawng a tlai. Sihmanhsehlaw na ngeihmi thlarau hi tlai ding bak ah ready bak hin a mom bak ciami khi si. Nihin na pianthar zongah thaizing ah tlai colh ding ci thlarau puitling cia khi na ngeihmi si. Sinain zeiruangah dah ṭhan ti biafang kan hman tiah cun na ṭhan khawhnak hnga ding ca ve he dai lo te cun ka ṭhang kan ti duhmi cu na thlarau cuai khat a simi kha cuai khat in cuai hnih cuai thum ai thlen khi si loin nangmah tu kha na ṭum na ṭum a si siah cun na ngeih ciami puitling ciami thlarau kha a lang. Cu thlarau a langh tu kha a ṭhang kan ti bia khi si. Na thlarau kha a ṭhang lo, nangmah tu nih khan a ṭhang ciami kha tlai kho loin na ṭem ca khan na thlarau kha a ṭhan ti biafang kan hman bia si. Na thlarau hi ṭhan a hau lo. Hodah ṭhan kan timi cu nangmah tu kha na zei hau? Nangmah tu kha na ṭum a hau. Nangmah na ṭum ah khan na thlarau kha zei a ṭhangmi a lo a lang. A ṭhang ma a taktak ah a ṭhang ma ṭhang hlah. A taktak ah ṭhan ka si loin tahchunhnak ah puan kai khuh i puan kai khuh i puan kai khuhmi kha keimah siseh law ka vun hlim thluahmah cun hodah lang lai? Keimah ka lang deuhdeuh lai. Keimah ka ṭhang hlei ma nang ki cun zei thil ṭhalo cun rua lo ka ti kha. Hiti kai hu ahcun nan ka hmu mei? Nan ka hmu ma? Nan ka hmu lo i ṭhan timi cu hihi ka tisa si. Bible ka rel, thla ka cam i ka tisa kha tla deuh deuh, tla deuh deuh, tla deuh deuh, tla deuh deuh i ka zeidah lang deuh deuh? Keimah kha nan ka hmu deuh deuh. Bible ka rel deuh deuh, Bible ka rel deuh i ka zeidah tla deuh deuh? Keimah ka minung kha tla deuh. Keimah ka ṭhang ti ma? Ṭhan awk um ma? Um la. Asinain zoh tikah zeidah ka lawh? A ṭhangmi fiang den ka lo. Asinain keimah ka si ko bu ah hin zeitin a um ṭhan cun Bible na rel lo ahcun video na zoh deuh deuh, nangmah te lawng i ihnak khan ah khua na sa deuh deuh, hika le kha kai deuh deuh, dawng thong ah na kal deuh deuh, bial na ding deuh deuh, nungak khan an i kom deuh deuh, hung kai deuh deuh i keimah a si ko mi kha atu cu a zei te lawng na lang cang? A hmai te lawng lang cang. A hmai te lawng a lang i a rei kho ti lo. Tlai a duh zong ah khan a tlai kho ti lo. Crusade na vun kai i ai vun hlik deuh, Bawipa bia nih vun ṭhum deuh, vun ṭhum deuh i kum hnihnak ah khan zeitin lam ṭhan na lang ṭhan. Oh, atu bak hi ka pianthar si na ti. Voi hnih voi thum na pianthar lengmang nak kha zei si te cun hi pa hi a kai, hi pa hi zei a ṭum lengmang, hi pa hi nangmah na si hi, hi pa hi nangmah na si ca hi hi thah a hau. Hi pa hi a nun lengmang lo ka hau. A nun lo lengmang nak hnga ding ca zeidah na thah lai? A bia in na thah sin hi pa a der ah hin hodah lang? Na chung ummi thlarau kha lang ti kha vun chim ka duhmi si.